Bukan superstar, kaya dan terkenal. Ku bukan saudagar yang punya banyak kapal. Mon, ide lo emang gak pernah ada yang bener ya. Masa nyari kerja sampai jam segini? Ide lo apa pernah ada yang bener? Kali-kali aja ada kantor yang ibang liat kita kayak gini. Lagian udah tahu kantor nggak buka lowongan, masih aja lo masuk-masukin. Del, kadang-kadang bukan cuma modal ijazah doang kalau kita mau kerja. Modal keberanian juga diperlukan. Mon, kalau cuma modal keberanian, kagak ada ijazah, sama juga bohong. Lu lapar, Del? Lapar mah dari tadi, Mon. Itu warung. Ayo. Emang nggak pernah ada yang bener ide lo, Mon. Nggak ada yang bener gimana? Lu bilang warung. Ini mah restoran, Mon. Ya sama aja, Del. Di sini juga tersedia makanan dan minuman. Tapi mahal-mahal, gue balik aja dah. Terlanjur, Del. Kita udah masuk. Lagian juga malu diliatin orang-orang. Duduk aja dulu. Silakan, Mas. Iya. Kenapa gue punya feeling ujungnya bakal nggak beres ya, Mon ya? Ah, feeling lu belum tentu beres semua, Del. Tuh kan, mahal-mahal semua, Mon. Teh dingin 5.000. Dua aja udah ceban. Duit gue 4.000. Lu punya duit nggak? Tadi kan gue nebeng sama lo. Kalau nebeng mah lo bukan dari tadi, Mon. Dari dulu nebeng sama gue. Gue pulang aja dah. Ah, tanggung, Del. Udah terlanjur duduk. Malu lagi diliatin orang-orang. Tapi mesen apaan? Itu ada. Teh panas, 2.000. Kan cukup buat kita berdua. Tapi lo nggak mesen ah. Pelayan. Pesanannya, Mas? Teh panas 2. Makanannya? Ntar aja, Mbak. Temen saya lagi mikir-mikir. Banyak maunya. Terus yang lainnya? Ntar juga, Mbak. Lagi mikir-mikir. Jangan lama ya, Mbak. Makanannya bagaimana, Mas? Makanannya gimana, Del? Ntar aja, Mbak. Masih mikir-mikir juga. Panas, Del. Panas banget. Ya udah tahu teh panas lo gila kali disosor aja. Nanti keburu dingin jadi 5.000. Udah, buruan habisin. Lo gila lo, Mon ya. Gue pulang duluan dah. Lo tuh yang gila. Masa gue disuruh ngabisin 2 gelas, panas lagi.